Nyob zoo hos tsoom Hmoob sawv daws, hmo no kuv thiab kuv coj kuv ob tug niam tub peb tuaj ua si rau pem Dwv Luj pem no. Qhov uas nra phau nyob rau ntawm no yog puag ta kuv coj nej mus ua si nyob rau hauv, neeg coob kawg nkaus tiam sis mas nws nyob kiag rau hauv pas dej ces kuj no kawg nkaus li na. Ces hauv no yog lub nroog Dwv Luj. Hmo ntuj ntsa iab xwb na, nruab hnub kuj tsis luaj twg tiam sis hmo ntuj mas ntsa iab xwb. Lub zos nyob rau sab tim no hla tus choj no rau tid yog uas Wisconsin lawm. Hauv no yog pas dej. Kuv kuj tsis tau txog rau sab tid thiab kuv tsis paub tias lub zos tid hu li cas na. Ces sab tim no yog Dwv Luj. Nruab hnub kuj tsis luaj twg tiam sis hmo ntuj mas teeb nra puag qhov txhia chaw xwb, kho siab kawg nkaus thiab na. Nyob rau hauv Dwv Luj no kuj muaj peb cov kwv tij Hmoob neej tsa ob peb cuaj kaum yim thiab. Sab tim no los twb muaj thiab. No thiab tsaus ntuj lawm los tseem muaj kwv tij neej tsa Amelikas tuaj thaij duab thiab tuaj ncig nres tsheb pawg lug li no thaij duab thiab na. Peb tuaj lub tsheb loj no, no no thiab nplua kawg nkaus na. Saum no ces tiag tiag lawv yog kaus snow ces lawv tsis kaw lub phoj no ces peb mus rau saum lub tsev lub castle muaj nyob rau saum no thiab tab sis mas lawv muab kaw los lawv tsis kaus snow ces peb kuj tsis tau mus saud thiab. Ces nyob rau qhov chaw hauv no kuj zoo nkauj kawg thiab, Meskas los kuj tuaj ua si coob kawg nkaus rau hauv no na. Kuv mam muab rub me rau nej saib, puag ta kuv twb thaij thiab kuv mam tso me ntsis rau hauv YouTube rau nej saib si thiab. Qhov no yog ib qhov chaw zoo nkauj kawg nkaus lawv ua rau thaum lub caij Christmas thiab tsis paub tias ua lub caij ntuj so nws lawv puas ua. Luag cov muaj nyiaj muaj txiaj ces luag kuj mus tau teb chaws Nplog teb chaws Thaib mus ua si tiam sis tub ntsuag ces txom txom nyem mus tsis tau qhov twg li hos. Ces lam tuaj ua si ncig tej zej tej zog uas nyob ua rau ntawm yus ib sab xwb, vim qhov txom nyem mus tsis tau qhov twg. Ces ua li lawv hais, lawv muaj ces lawv kuj mus tau deb, yus tsis muaj los yus kuj mus qhov ze. Es kom tej poj niam me nyuam txhob tu siab rau yus. Kuv coj nej sawv daws saib no xwb, ua tsaug ntau rau qhov nej sawv daws pab saib thiab. Sib ntsib dua. Hnub no yog lub 12 hli ntuj uas nti 19 lawm hos. No no kawg li na, nyob tsis tau lawm ces yuav lawm mus hauv tsheb. Tam sim no ces los nyob hauv tsheb lawm xwb na, rau qhov no lawm. Ces muab thaij me ntsis rau nej saib ntau na kwv tij Hmoob. No xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj lawm. Twb yuav xaus na, xyoo laus twb yuav xaus rau lub 12 hli ntuj no. Xyoo tshiab tawm tuaj los kom peb tsoom Hmoob sawv daws noj qab nyob zoo thiab ua dab tsi los kom raws lub siab xav na. Mam sib ntsib dua.